loaʻa iā ʻoukou. Noʻu kēia lā, loaʻa ka, oh yeah, ʻeiʻa, hōʻike wau iā ʻoukou i kaʻu ʻai kēia lā. ʻO ia hoʻi, yeah, ka patele stew me ka laiki, wīhā! ʻAʻole paha wau ʻai kēia manawa, akā naʻe, a e mākaukau hoʻi ana ma hope o kēia, e ʻai a maʻana. Um, yeah, ma, makemake wau e mahalo aku iā um, Sesame, kona kōkua ʻana, kona hoʻomākaukau ʻana i kēia mea ʻono loa ʻo ka patele stew. Sīhā! Ua ʻono loa ka pō nei. Kali wau ka hoʻi ʻana mai o kaʻu kaikamahine. Manaʻo wau, e ʻai ana paha kēia pō, a ua ala wau mai ka hiamoe a ʻai. ʻAʻole paha he maikaʻi, ʻo ia ka ʻōlelo o ka poʻe a yeah, ho, mālama i ke ola kino ʻaʻole ʻai ma mua pono o ka hiamoe, akā naʻe, no ka patele stew, a ʻai nō wau. A no laila, pehea mai nei ʻoukou? E, e hoʻomaka koke ana ʻo ʻAikole i ʻelua minuke, no laila makemake wau e hōʻeuʻeu iā ʻoukou, hoʻomākaukau i kā ʻoukou mau pono, a i nanea ai ko ʻoukou um, manaʻo, ko ʻoukou ʻano, uh, i ke kūkā kamaʻilio kēia lā. ʻO kēlā manaʻo o ka ʻai kole, ʻo ia hoʻi ke kūkā kamaʻilio, ka walawalaʻau ʻana o mākou. Um, You know, like kēia papahana me ke, me he mea lā, aia nō mākou puni a puni ke, ke pākaukau walaʻau ana kekahi kekahi, nānā i kekahi mau kiʻi, a ʻike ʻoukou, ʻo kēia ʻano o kākou, kēia ʻano ʻai kole, Mea nui no kākou, pēlā kākou e ʻike ai i nā mea hou o kākou i hana ai, nā moʻolelo o ka wā kahiko, nā moʻolelo o kēia wā, a no laila hauʻoli wau e kono mai iā ʻoukou e launa pū me mākou i ko mākou um noho pū ʻana kēia lā. He pōmaikaʻi um no kākou, ʻoiai kēlā pule aku nei noho nenea me um Tuti mā, kona poʻe kekeina, a a ka pule ma mua paha o kēlā, um a ʻo Iubilē Kanahele, um me Pua Nīʻau a me Hina, kūkā kamaʻilio no Niʻihau, a ʻaʻole paha nui ko kākou ʻike i ke ʻano nohona o Niʻihau, no laila, pēlā mākou i aʻo ai kēlā mau pule aku nei, akā no kēia lā, e hoihoi loa ana ʻoukou i kēia, um, i ke, i ka moʻolelo no kēia lā. Um, ʻoiai ʻo kuʻu po, poʻe hoa kipa, um, ua kamaʻāina wau mai ko, no nā makahiki he nui, ʻeā? A, a hauʻoli, hauʻoli loa kuʻu puʻuwai i ka ʻike hou ʻana iā lāua i kūkā kamaʻilio. No laila, ma mua o ka hoʻomaka ʻana o ʻAikole, makemake wau e mahalo aku like me kaʻu e hana ai, um, hana mau ai, mahalo iā Kanaeokana no ko lākou um, hoʻopaipai ʻana, hoʻokumu ʻana i kēia polokalamu i hiki ke lohe ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi, akā ʻo ka mea nui, hiki ke aʻo mai i nā mea hou a i hana, e hana ʻia nei no ka hoʻokuluma ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi, no ka hoʻomau ʻana, ka hoʻōla ʻana i ka ʻōlelo makuahine o kākou. No laila, um, nui kuʻu mahalo iā Kanaeokana, ʻo ia hoʻi he hui o nā kula Hawaiʻi, ʻae, nā kula kaiapuni, nā kula hoʻāmana, a me nā kula ʻekolu o Kamehameha. Um, no laila, ʻae, Nui ka mahalo iā Ke Ala Iwi Kuamoʻo a no lākou i mālama mai iā mākou i hiki ke hoʻolele aku, hoʻolele i wā i kēia um, polokalamu. No laila, e hoʻomaka kākou. A ʻo au nō, ʻo Ekela Kaniaʻōpio Crozier, hana wau ma ke kula ʻo Kamehameha ma Maui, no laila, mahalo aku wau i kaʻu poʻe luna i ʻae mai iaʻu e mālama i kēia, um, no laila, yeah, nui kuʻu mahalo iā lākou. A eia nō ka manaʻo o ke kumuhana o ko kākou um, polokalamu kēia lā, ʻo He, he um, ʻano kumuhana, akā, kekahi manawa, ʻauana nō kākou i ʻō i ʻaneʻi i hiki ke pae ma, ma kahi kūpono. Akā, ʻo ka manaʻo o kēia lā, nā moʻolelo ʻōlelo kanaka. A inā ʻaʻole ʻoukou kamaʻāina kēia ʻano huaʻōlelo, ʻōlelo kanaka, e maopopo leʻa ana iā ʻoukou ma hope o kēia. No laila, makemake wau e mahalo i ko kākou poʻe hoa kipa, like me kaʻu i ʻōlelo ai ma mua, kuʻu poʻe hoa kēia mai ka wā ma mua, a ʻo ia hoʻi ʻo Ipo Wong, a ʻo Ipo ke kumu o kaʻu kaikamahine hiapo, a nui kuʻu aloha iā ia, kona hoʻo pā ka naʻau ke ʻōlelo wau i kēlā mau lā. Nui kuʻu mahalo iā ʻoe, Ipo, kou mālama pono ʻana mai i kā mākou poʻe keiki. A ʻo ia ka hoʻomaka ʻana o ka Pūnana Leo, a aia nō ʻo ia e kōkua ana iā ʻAnakē Lolena, aia ʻo um, Ulu Chuck ma laila ke, kekahi. A ua pōmaikaʻi kā mākou po, poʻe kamaliʻi i kēia poʻe kumu Niʻihau. A, yeah, ua, he wā leʻaleʻa, he wā i aʻo nui ai, no laila, um, pēlā, ʻo, ʻo ia nō ke kahua a i kūkulu pono ʻia no kaʻu, koʻu ʻohana. No laila, mahalo, mahalo wau i kēia hoa um, e kipa mai nei kēia lā. A ʻo kēia ʻo Kahea Faria kekahi, ʻo ia kekahi um, hoihoi kēia no ka mea, na Ipo i mālama i kaʻu hiapo, na Kahea mālama i kaʻu muliloa. No laila, makemake wau e mahalo iā lāua um, i ko lāua ʻae ʻoluʻolu ʻana mai e lilo i hoa kipa. Oh, e hoʻomaka kākou. Um, hui, aloha e Ipo, pehea mai nei ʻoe? Maikaʻi, maikaʻi. Maikaʻi. Mākaukau no ka walawalaʻau? ʻAe, mākaukau nō. ʻAe, maikaʻi. Ma hea ʻoe i kēia manawa? A, aia nō ma ka mea ma Tauhale nei ma Kaneʻohe. Oh, ma mua o nā pali Koʻolau hāuliuli. ʻAe, no laila, te nānā nei wau i tia pali hāuliuli o Koʻolau. Oh, ka nani! Nānā A pehea ke anilā? Oh, a, maikaʻi nō. Uh, pā mai ka lā, māʻamaʻama o waho. A nani nō te nānā aku i tia pali o i mea hāuliuli o Koʻolau nei. Kala mai i ka hōʻike ʻana iā ʻoe i ta mea uh, Hatatau pute o hope. Oh, he, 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 pu, he hakakau puke nani wale. ʻO kēlā mea hoʻoikaika kino, hōʻike mai ʻoe iā mākou, mālama ʻoe i kou kino, ʻeā. Oh, he mea, mea hoʻonaninani hale wale nō kēia. Yeah, haʻi wau iā, iā Ipo ma mua. Yeah, ʻo ia kahi e kaulaʻi ai nā lole. Mahalo iā ʻoe, Ipo. No laila, ua hōʻike mai ʻoe i kēia mau kiʻi iā mākou. Pehea, hiki iā ʻoe ke moʻolelo mai i ka manaʻo o kēia, i ka moʻolelo o kēia mau kiʻi, ke ʻoluʻolu? ʻAe, ʻae, hiki nō. A no laila, i nānā i tēlā tiʻi i waena konu, a ʻo ia nō toʻu ʻohana, toʻu mau mātua ʻo Toʻu matuahine ʻo Mililani lāua ʻo Kaipo, a a me toʻu a, a, mau a, taituaʻana a ma ka ʻaoʻao mea a, a, he aha tēia? ʻO te nānā kātou he ʻaoʻao ʻākau, toʻu ʻākau, ʻeā? Me ka ʻulaʻula. E, e, ʻo ia toʻu tita ʻo Pua, a ʻo Pualei, a, a laila ma hape aku ona ʻo Kaipo. A ʻo ia kekahi palala oʻu, a laila ʻo ʻEnoka, a ma hape mai o toʻu matua tāne ʻo ia nō ʻo ʻElia, a ʻo toʻu tita aku ʻo ʻUlu, a ma ka ʻaoʻao hema, a laila ʻo wau. A he, he tiʻi tēia no ka pāʻina piha makahiki o toʻu matuahine, he ʻoi ana ka makahiki, te tuhi nei wau he 60. Ah, ʻo ia. ʻAe. A ma, ma hea ʻoukou? A tia mea tiʻi nei, a ai nō ma Kauaʻi ma ka hale o toʻu tita ma Ketaha. E, e, e. E. Maikaʻi. A hoʻomau, hoʻomau. Nāu nō alakaʻi mai iā mākou. ʻO ia. Ka tiʻi ma ka, oh, toʻu ʻākau, a ʻo ia nō, he tiʻi male tēlā no a māua ʻo Keola, a ʻo ia nō ʻo wau a me toʻu pāpā. Um, ka tiʻi ma lalo mai o mākou, a inā nānā ʻoe, aia nō kekahi tiʻi o he wahine a me ka tāne o tēlā toʻu tupuna tāne tuatahi. ʻO ia ta pāpā o toʻu tupuna wahine ʻo Maluhia, a ʻo tia, ua toho ʻia tia tiʻi nei no ka mea ua mamate wau e hōʻike aku ma hape o toʻu wehewehe ʻana, no laila ʻo ia ta tupuna tāne o toʻu pāpā. E, no laila ʻo Kalanipiʻo, ʻo ia tona inoa. Ma mua, ma mua aku nei, ua hele kekahi mea a kanaka hana no ka kulanui o Mānoa, a he mea, he, he polopeka mea nānā mea kanu, ʻea, ma Niʻihau, no laila kipa mau ʻo ia. Ke noʻonoʻo nei wau, ʻo lā tona inoa. Um, no laila, te hele ʻo ia i Kauaʻi, a na toʻu tupuna tāne nō e lawe aku iā ia e ʻimi i nā ʻano mea kanu like ʻole i mālama, i mea ulu ma Niʻihau. A no laila, ʻo, ʻo ia tēnei, a laila, ta tiʻi ma ka ʻaoʻao aku o to lāua ʻaoʻao, tēlā hale, a ʻo ia nō to mātou hale, a ʻo tona hale tēlā, ka hale tēia o toʻu tupuna tāne tuatahi, A laila, ma hape ta male ʻana o toʻu mau mātua, ua neʻe lāua a noho i loko tia hale nei a mālama i toʻu mau tūpuna tuatahi. A ua mamate wau e toho tia tiʻi nei no ka mea, hiki iaʻoe te ʻike aia nā tumu mēlia ʻea ma waho o ka hale. Tia manawa, a ʻaʻole maopopo iaʻu lōʻihi ʻaʻole i hoʻi hou i Niʻihau, akā i toʻu wā kamaliʻi, a ʻo kaʻu hana, ʻo ia ka tope ʻōpala. A tia poʻe kumu mēlia nei, ua ulu hoʻi lākou a, a ʻāhiu ta ulu ʻana, no laila, pēia ka nui o ka tumu mēlia, pēia ka nui o ka ʻōpala. ʻO ia kaʻu hana toʻu wā kamaliʻi, ka tope ʻōpala, holoi pā, hoʻomaʻemaʻe hale, hānai puaʻa, no laila, no, no, ma hape aku paha hiki te moʻolelo hou aku. A ma ka ʻaoʻao o tēlā tiʻi ʻohana oʻu, ʻo ia toʻu tupuna tāne, A toʻu tupuna tāne ʻo ia ka pāpā o toʻu matuahine, a ʻo ʻEnoka a Kaʻohelaulii tona inoa. Ua toho wau i tēia tiʻi no ka mea, ʻo kekahi mea aʻu e mālama mau nei a i loko toʻu ola i kēia manawa ʻo ia hoʻi ka hoʻomau ʻana i ka lāʻau a ka lāʻau lapaʻau. A toʻu kupuna tāne, a ʻo ia kekahi mea A nāna i hoʻomākaukau ka lāʻau lapaʻau no ka poʻe wāhine hānau keiki o Niʻihau. A i nā wā pau e hānau ai kekahi wahine, nāna nō i hoʻomākaukau i ka lāʻau i ka ʻapu hala, a laila, a lawe ʻia aku i ka hale ʻo wai lā ka mea hānau keiki. A toʻu wā kamaliʻi, i tona wā e hoʻomākaukau ai, ʻo toʻu hoihoi i toʻu wā kamaliʻi, i tona wā e mea e aha e hoʻomākaukau ai i ka lāʻau ʻapu hala no ka poʻe wāhine hānau keiki, A noho wau me ia a nānā wale iā ia i kāna hana. ʻO ia, he aha ka tumu o toʻu noho ʻana me ia a nānā iā ia? No ka mea, toʻu tita, ʻaʻahe ʻo ia hoʻopipili mai ma ka ʻaoʻao o toʻu tupuna kāne. ʻO wau wale nō ka mea noho aku me ia. A ʻo toʻu hoihoi, ʻo ia hoʻi, ma muli o toʻu ʻono i kēlā ʻapu hala, ʻo ia ka tumu wau i noho ai me ia. A hiki tia lā, hiki iaʻu te ʻike i te ʻano kahi āna i noho ai, kāna hana, ke ʻano kāna ʻoki ʻana, hoʻomākaukau ʻana i kēlā poʻe lāʻau. Ua paʻa loa kēlā mea i loko toʻu poʻo, ʻeā? E. A ʻo ia hoʻi kekahi mea a, aʻu i mahalo ai toʻu tupuna tāne, ʻoiai ʻaʻole ʻo ia i aʻo mai iaʻu, akā ma toʻu noho wale ʻana me ia nānā iā ia i kāna hana, Pēlā nō i paʻa mai ai tēia ʻike o ka lāʻau lapaʻau iaʻu. He pōmaikaʻi nō. ʻAe, ʻae, he pōmaikaʻi kēia no ka mea he ʻike tūpuna kēlā, ʻeā? A, ʻo ia. E hoʻomau aku i kēlā ʻike tūpuna, ke i loko o kekahi o toʻu ʻohana, hōʻole nō lākou i ke aʻo ʻia kēia ʻano ʻike nei i ka poʻe o waho. Um, akā, noʻu iho, ua walaʻau wau me toʻu matuahine, no ka mea, ʻaʻole nō wau i aʻo mai mai kekahi poʻe, ʻeā? ʻO wau, ua aʻo wale wau ma ka noho wale ʻana nānā i toʻu tupuna tāne. A, a me ke ʻano, mai ka hoʻomaka ʻana o kāna hana a hiki i ka wā i mākaukau ai i lawe ʻia aku na ka wahine um, inu lāʻau. A, no laila, ua me he mea lā, he, he ʻano aʻo nō kēlā, he ʻano aʻo nō kēlā i ka ʻike o nā tūpuna. A, walaʻau naʻe wau me toʻu matuahine, a, oh, mama, pehea lā kēia ʻano lāʻau nei? No ka mea, inā ʻaʻole aʻo ʻia, e pau ana, ʻeā, mai kēia hanauna aku iaʻu, inā ʻaʻole wau hoʻomau aku i loko taʻu hanauna, e pau ana nō kēlā ʻike. A i loko ta ʻohana o, i loko ta ʻohana o toʻu ʻohana, ʻo wau, ʻo mea ʻo ʻEnoka, a me ʻElia. Wale nō ka poʻe mea hoʻomau nei i kēia lāʻau. Toʻu manaʻo, toʻu palalo ʻEnoka, ʻo ia aku ta me, ʻo ia ta mea a hoʻomau i tēia nei, a toʻu ʻanakala ʻo Hoakoʻohelauliʻi, a ʻo ia kekahi, ʻeā, hoʻomākaukau ʻo ia. A kekahi mea aʻu i mamati ke nei e tuituhi me ʻano hōʻike aku iā ʻoukou i ka hana toʻu tupuna kāne, i tēlā wā i loaʻa i tēlā taua ʻelua, ʻeā, ua heluhelu ʻoukou i ka pute, ua hāʻule i kekahi mea mokulele Kepanī i Niʻihau, ʻeā? E. Laila, ʻo toʻu tupuna kāne me ka tupuna kāne o Kahea, um, ʻo lāua kekahi i kau ma luna o ka waʻa a he mea hoe hele i Kauaʻi no ka ʻimi ʻana i kōkua. A no laila, ʻaʻole maopopo iaʻu ai lā ka poʻe o waho nei i maopopo tēlā moʻolelo, A mamate wau e tuhi aku, ʻo lāua kekahi i mea i i a hoe waʻa hele i Niʻihau iā um, Lopikana mā no ka kōkua no ka mea i ka hāʻule ʻana o tēlā mokulele Kepanī i Niʻihau, pēlā i loaʻa ai tēlā moʻolelo, ʻeā, to lākou mea a ʻimi ʻana i kekahi palapala, ʻaʻole nō paʻa loa iaʻu tēlā moʻolelo. Akā, ʻo ia kekahi mea nui noʻu no koʻu kupuna kāne, ʻeā? A, ʻo ia. ʻAe. A laila, ma lalo mai o, ʻo Mileka tēlā, Mileka Kanahele, ʻo ia, a hoʻomanaʻo ʻoe i tēlā pule aku nei, ʻo mea wai, a walaʻau ana ʻoe i to ka noi o toʻu aunty iaʻu e hoʻi mai no Manini e kōkua mālama iā ia. So tia tiʻi nei, ua hele ʻo ia i Niʻihau, tēia kekahi tiʻi um, ʻike ʻia ai ʻo Na Uluhua i Tāpapa. Ah, ʻo ia, mai, mai ke oli. ʻOlelo, ʻae, Na Uluhua i Tāpapa. No laila, ʻo tia tumu ʻulu nei, ʻo ia nō tēlā, ʻo tēlā uluhua tēia i Tāpapa. So ah. tia tiʻi nei, na toʻu papa i lawe aku iā ia i, i lalo o Lēʻahi, a paʻi tiʻi ʻia. ʻO wau, ʻaʻole wau i hele a ʻike maka i tia tumu ʻulu nei, a no laila, ua noi wau iā Puʻuwai inā hiki iaʻu ke hoʻohana i tia kiʻi nei o um, tona māmā no ka mea i toʻu uh, uh, kākau ʻana i ka mea i ka uh, pute, ua hoʻokomo wau i tia kiʻi nei no tia moʻolelo uh, na uluhua i Tāpapa. E, e. hoihoi loa. Ho, nui nā moʻolelo i loko o kēia mau kiʻi. E, e nui nō, akā, hiki nō ke hoʻomau ʻia aku ma hape. E, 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 hoʻomau, ho, hiki iā kākou ke hoʻomau. ʻOiai ʻoe i ʻōlelo ai, ua ʻōlelo kekahi um, ʻo Hauʻoli iā ʻoe. Te ʻike maka nei wau iā ʻoe kēia manawa ʻānō ma to kākou ʻāina momona nei o Kāneʻohe. Aloha atu iā Kumu Keola me ka ʻohana. Oh, mahalo Kumu Hauʻoli. ʻAe, and then mai uh, Kiʻilei Balaz, Oblero. Mm-hmm. Aloha e Kela me Ipo, makemake au ʻōlelo Hawaiʻi me ʻolua. Aloha nunui loa iā ʻolua. Oh, ki, Kiʻilei, ʻaʻole i lohe mua kēlā leo. Mai ka, ia, mai, no ka wā lōʻihi. Oh, mahalo nui iā ʻoe Ipo no kēia, no kou manaʻo. A pehea ʻoe Kahea? A ʻo ia nō. Pehea Kahea, ma hea ʻoe noho ai kēia manawa? ʻAʻole ma Waipiʻo a? ʻO Waipiʻo nō ke kumu o kaʻu uh, taʻu palapala nui, aia wau ma ka kula nui o Hawaiʻi ma Mānoa. Ke ʻimi nei i taʻu palapala kauta, a ʻo Waipiʻo nō ka tumuhana ah. nui o taʻu, o taʻu pepa. Ah, hoihoi. A me ka ʻōlelo kanaka, e. Yeah. Oh, maikaʻi. Ua eia nō kekahi mau kiʻi āu i um, hāʻawi mai ai iā mākou, no laila, wehewehe mai, nāu nō, alakaʻi mai iā mākou i loko o kēia mau kiʻi. Hiki nō. ʻO ia, hoʻomaka aku kākou mai tēlā poʻopoʻo o luna. Tēia hoʻi ka meia mua o Kauaʻi, ʻo Carvalho. A ʻo māua nō ʻo Ipo tēia nei. ʻO ka tumu o tēia kiʻi, he hoʻotumu ʻana hoʻi iā Ka Leo o Nā Kupa. He hana hoʻi tēia a māua i i mamate he wahi tēia e hoʻomau ai i ka ʻōlelo kanaka a e lawe mai ai ka ʻohana Niʻihau ʻōlelo kanaka i loko o tēia hui o Ka Leo o Nā Kupa a nānā pehea lā e hoʻomau ai a e hoʻolaha ai tēia ʻōlelo a kākou. ʻO ia nō tēlā kiʻi mua. A mahalo ʻia i tēlā meia o Kauaʻi no kona kākoʻo a kōkua ʻana mai me tēia hana. I, i loko nō o taʻu mau hana a pau, tā māua mau hana a pau. Nānā ʻia i ta pono o ta ʻāina. Tēia hoʻoitaita ʻana i ta ʻōlelo, he mea tela e pono ai ta ʻāina. A tela tiʻi o waena, ʻano nui hoʻi ta poʻe o loko. A ʻo tēia nō ʻo Clayton Hee, aia ʻo ia ma ta kātou ʻaha kānāwai a tūtā o no te aupuni o Hawaiʻi nei, ma mua. Tēia nei no ta kōkua ʻana nō i ta ʻohana Niʻihau a me ta ʻāina o Niʻihau me ta mālama ʻana i ta pono o tela ʻāina. A eia nō mātou ma neʻi no kekahi mau hui makahiki poina ke ʻude makahiki, ʻelua makahiki, ʻekolu makahiki aku nei paha tēia. ʻO ia tela tiʻi o waena. A ʻoe paha ʻo ʻIlei? Tēlā ʻo Luana, tela wahine ka lole ʻulaʻula. Yeah. Me tela poʻe kitokito lenalena, kēnā ʻo Luana kēnā, ʻo ia ta ka tita o ʻIlei. Oh, kū like. ʻAe, a laila. A ua manaʻo au, ʻo ia ke kumu noʻonoʻo wau, ʻelua, ʻekolu makahiki aku nei, pehea, a Ah, ʻoe no ka tita. Mahalo nui. Ah, okay, hiki nō, hiki nō. ʻO Luana tēia, a a laila, hoʻomau aku tahi, ʻelua, ʻekolu, ʻehā, ʻelima, ʻeono, tela helu ʻeono, paleʻili teʻoteʻo. Ua puta ʻo ia mai Kamehameha mai. Kēnā ʻo Kaleialoha, Kaʻohelauli i ma mua iā ia ma Kamehameha. A ua puta ʻo ia ma Kamehameha, tēia manawa ʻo Beniamina ʻo ia. Ah, ʻo ia. Maikaʻi, hoʻomau. Maikaʻi, hoʻomau. ʻAoʻao. ʻAe. Kai ʻaoʻao aku. Ma ka loʻi. E, aia mātou ma ta loʻi a māla tēia a Lopikana. Tēlā tauwela aku nei ua lawe māua ʻo Ipo i kekahi mau haumāna, kekahi mai ta kula hoʻonaʻauao o Mānoa, kekahi mai a Kawaihuelani mai. A ua manaʻo māua ma o ka lawe ʻana iā lākou e hui me nā kanaka i hānai ʻia ma ta ʻōlelo kanaka, he mea tela e hoʻoitaita i tā lākou ʻōlelo kekahi. A ʻo tēia nō ʻo Kealohi, he tumu ʻo ia ma ta kula Kaiapuni o Waiau. A hele mau mai ʻo ia tēlā me tēia, me tēia tauwela no ka hoʻoitaita ʻana i tāna ʻōlelo. A ma lalo mai, tēia taʻu mau keiki. A manaʻo wau no ka mālama ʻana iā lāua, Maikaʻi ta noho paʻa ʻana ma ta ʻāina, ka nānā ʻana i nā mea o ta ʻāina, ka holoholona kekahi mau mea nui. A pono lāua mālama ta puaʻa, a laila ʻite he kātou ʻai ka mea ʻai, mai hea mai lā tela ʻai. E. E. A ma lalo. Ma hea ʻoukou i noho ai? Ma hea ʻoukou i noho ai? Tela tiʻi ma ta puaʻa. Ua, hiki nō. Ua mamake wau i ʻike kahi o kou wahi noho. Tēia manawa noho mātou ma Heʻeia. Ah, ʻo ia. Ia, noʻonoʻo wau pehea e mālama ai i kēia ʻano, you know, nohona, ke noho ʻoe ma Honolulu. No laila, ma Heʻeia nō, ah, ʻo ia. E, e, ma Heʻeia nō. ʻAʻole nui ta pā hale, ʻaʻohe pā hale. No laila, pono e hele aku, hele aku i Kauaʻi, hele aku i Niʻihau, a E ʻite ta kamaliʻi i hana. E, e, e. Mahalo, mahalo. A ma lalo mai tela tiʻi nui ma ta puʻu paera lio, ʻo ia nō kekahi hana ʻē aʻe a hele māua ʻo Ipo na ta kaikunāne nō ʻo Ipo i kōkua mai e alakaʻi i tēia hana, hoʻomākaukau mai ka lio, a tēia mau hana a pau lawelawe ʻia nō ma ta ota ʻōlelo kanaka. No laila, aʻo iā lākou ka lī ʻana i ka, ka lio, tau ʻana ta noho i luna, a ka tau ʻana hoʻi i ka lio. A iā māua i hana i nā ʻano hana like ʻole ma o tēia ʻōlelo kanaka, he mea tela e aʻo ʻia ai nā hua ʻōlelo like ʻole o tēlā me tēia ʻano wahi, tēlā me tēia ʻano hana. ʻAʻole paha wau ʻike i kēia ʻano hana no ke aʻo ʻana i ka ʻōlelo kanaka. No laila, maikaʻi nō, you know, ʻo ka maʻamau, ʻike ʻia ka hana ʻana ma ka loʻi, ka hoe waʻa paha, ka lawaiʻa, akā ʻo ka holo lio he mea nui no ka Hawaiʻi. No laila, nui kuʻu mahalo iā ʻolua i ka mālama ʻana i kēia hana no ka poʻe haumāna i ʻike lākou a lohe ʻia nā ka ʻōlelo pili i kēia ʻano hana. No laila, yeah, mahalo nui. O piha, piha ko ʻolua nohona. No laila, um, e, e kūkā. kamaʻilio kākou, walaʻau kākou no ka ʻoukou hana kēia manawa. A hoʻomau, ho, o, mamake e hoʻomau. No ka mea, ʻike wau he kuleana ko ʻolua ma ke Kulanui o Hawaiʻi ma Mānoa. A hiki paha iā ʻolua ke wehewehe mai i kēia hana. A ʻo kēia mau kiʻi paha ke kahua o kā ʻoukou, kā ʻolua hana, um, ko ʻolua makemake, ka pahuhopu paha, um, o i ka hana ma ke kulanui. No laila, hoʻokuʻu wau iā ʻolua e haʻi wale mai. E hoʻomaka paha wau. E. Ia, no laila, um, inā nānā ʻoe ma ka ʻaoʻao hema, uh, ʻo kēlā ka hale pule o Niʻihau, A ua toho wau i tēia tiʻi nei no ka mea ma to mākou hale pule o Niʻihau ma ka ʻōlelo kanaka wale nō e mālama ʻia ai, ʻeā? Ka hana haipule, nā mea a pau a e mālama ʻia ai. A ka hālāwai a mākou e mālama ai nā lā a pau, a ka pule, a ma ka ʻōlelo kanaka wale nō. A no laila, ʻAʻole ma ka hale wale nō e mālama ʻia ai ka ʻōlelo, a ka ʻōle, tā mākou ʻōlelo kanaka, ola nō ma ʻō, ma ʻaneʻi o, o, o Niʻihau. A no laila, ma, ma, ma lalo mai, ua mamake wau e wehewehe aku i ka poʻe o waho nei i maopopo ʻole, a pehea i ola ai ka ʻōlelo kanaka o Niʻihau a hiki kēia lā. A nānā ʻoe i tia poʻe tiʻi ma lalo nei, ʻo ia kēlā ʻohana o Sinclair, ʻo lākou ka ʻohana lā i tūʻai iā Niʻihau. ʻEā? Um, no laila, ai nō i loko tia tiʻi nei, a loaʻa tia poʻe ʻohana Lopikana kekahi. A hoʻomaopopo wau a i to lākou wā, aia ma kekahi moʻolelo i kākau ʻia i to lākou wā i tūʻai ai iā Niʻihau, ua haʻi aku ʻo Kamehameha, Kamehameha i tūʻai aku iā iā lākou a tia ʻāina nei, a pono lākou e mālama i ka poʻe Niʻihau e like, like me to lākou ʻohana ponoʻī. Yeah, ʻo ia nō tā lākou ʻōlelo i tia ʻohana. A ʻo tā lākou, ʻo ka mea mākou i mahalo ai i ka poʻe a noho ʻāina, ʻo ka poʻe a, o Niʻihau, a ʻo lākou, ʻo lākou wale nō, he, he poʻe haole lākou, ʻeā? A ʻo lākou wale nō ka poʻe mea a, a i hele aku lākou i Niʻihau, a laila, aʻo lākou iā lākou iho i ka ʻōlelo kanaka. ʻAʻole lākou i mea i aha i toi aku i ka poʻe Niʻihau e hele aʻo mai i ka ʻōlelo haole i hiki iā lākou ke walaʻau pū me, me ka poʻe Niʻihau. ʻO lākou nō ka poʻe i hele aku ʻimi i ka tia ʻōlelo kanaka i hiki iā lākou ke hele i Niʻihau, a laila walaʻau lākou i ka i ka poʻe Niʻihau ma tia ʻōlelo kanaka. No laila, tia ʻohana, poeko nō to lākou waha i ka ʻōlelo kanaka. ʻEā? A noʻu, mahalo wau no ka mea, inā nō hoʻi lākou i i aha i pāpā aku i ka poʻe Niʻihau a e aha e Hoʻopuka ʻole i ka ʻōlelo Hawaiʻi, a laila hoʻopuka i ka ʻōlelo haole, maliʻa ʻaʻole paha like tia ola nei o māua i tia lā, e like me ka mea a lākou i hoʻoholo ai. A ʻo ia. E, no ka mea, a ka hapa nui o ka poʻe, manaʻo lākou, oh, a, ʻaʻole pēlā. Kekahi, kekahi, you know, tia poʻe ʻohana nei, he ʻohana maikaʻi lākou. A ʻo kekahi mea, he ʻohana haipule lākou. A, a no laila, ʻo wau, ua mahalo wau a i kēlā ʻano mālama ʻana o lākou. I toʻu wā kamaliʻi ʻaʻole nō wau i noʻonoʻo pēlā, ʻeā, pehea i ola ai, no ka mea, hele ʻoe i Niʻihau, ʻo ia wale nō ka ʻōlelo. Tā kākou hana wale nō kēlā, ala ʻoe ka tiaka, tāu ʻōlelo wale nō kēlā, ʻaʻole lohe ʻia ka ʻōlelo haole. A ma hape mai i toʻu heluhelu ʻana nā moʻolelo i kākau ʻia no lākou, a laila ma laila wau i ʻike ai, a I tia manawa, nui nō toʻu mahalo i tia ʻohana a Lopikana i ka mālama ʻana i tia ʻano loina a ʻōlelo Hawaiʻi i loko o ka mea, ka kaiāulu Niʻihau, ʻeā? A hiki kēlā. A laila, kekahi mea e ola ai, no laila, ma muli o tā lākou hana, ua ola nō tia ʻōlelo a hiki tia lā, ʻeā? A ʻo kekahi mea hoʻi no mākou, ka poʻe a hele kula, ʻEā, he ʻekolu, a kekahi tiʻi, ʻo ia ka tiʻi ma luna ma ka ʻaoʻao, a ʻaoʻao ʻākau, inā nānā ʻoukou i kēlā tiʻi o kekahi hale kula, a me nā poʻe mea kamaliʻi. He tiʻi kahiko kēia, a i ka wā ma mua, ʻaʻole maopopo makahiki hea lā. No laila, ʻo ia nō kekahi wahi ola ai ka ʻōlelo. Hoʻomanaʻo wau i toʻu wā kamaliʻi hele ana i ta kula, ua hiki nō iā mātou poʻe kamaliʻi te walaʻau mea kanaka iā kātou iho nō, akā ʻo ka tumu naʻe, namu haole ʻo ia iā mātou, ʻeā, ma te aʻo ʻana, hele ʻana i ta kula. Namu haole mai ka tumu iā ʻoe, akā ʻo kātou, ʻaʻole lākou walaʻau mai, a ʻaʻole hiki te ʻōlelo Hawaiʻi. Hoʻotuʻu ʻia nō kātou ʻōlelo Hawaiʻi iā kātou iho kamaliʻi, akā ʻo lākou ka mea namu haole mai a iā mākou no laila noʻu, ʻaʻole i pāpā ʻia ka ʻōlelo, tā mātou ʻōlelo kanaka iā mātou iho nō ma Niʻihau, ʻoiai ma ta kula. A lohe nō naʻe wau i nā moʻolelo i ʻōlelo ʻia i nā, nā tūpuna o waho nei, ʻeā? Inā ʻōlelo Hawaiʻi lākou i loko o ka mea ka lumi papa, ua paʻi ʻia, hoʻopaʻi ʻia kekahi o lākou no ka hoʻopuka ʻana i ka ʻōlelo kanaka. I tia lā naʻe, te nānā kātou, ʻo Niʻihau wale nō kekahi kaiāulu i mālama ʻia tia ʻōlelo mai ka wā mai o tia poʻe ʻohana, 18 mea mea paha tēlā, a hiki tia lā, mau nō tēlā ʻōlelo kanaka. Eia naʻe ta mea o tā māua hana hoʻi pili i tia mea o ka hoʻomau ʻana i ka ʻōlelo kanaka o Niʻihau, a noʻonoʻo ana māua no nā haumāna o o waho nei, ʻeā? Pehea lā e kōkua ai iā lākou hoʻoitaita i tā lākou ʻōlelo, a like hoʻi me māua? ʻO ia ka pahuhopu nui, ʻo ka like ʻana, ka hiki iā lākou te ʻōlelo e like me māua, a inā hoʻotuʻu ʻia lākou e hele i waho a aʻo ma ka lumi papa, ua itaita naʻe ka ʻōlelo. ʻEā, he mea kōkua tēlā iā lākou. A ʻo ia, ʻo ia tō māua tumu i mamate ai e mālama ʻia lāua, mea mālama i tia ʻano papahana nei no nā haumāna o waho nei. Hele a launa me ka poʻe mea Niʻihau. Kekahi manawa, noʻonoʻo kākou, kekahi o nā haumāna, noʻonoʻo lākou ua lawa tā lākou ʻōlelo. Akā ʻaʻole nō. ʻEā, ʻaʻole lawa tēlā ʻōlelo, ʻaʻole lawa ka mākaukau o ka ʻōlelo ka waha e lilo ai i tumu e aʻo aku ai i tā kātou poʻe moʻopuna, ʻeā? No laila, he mea kōkua paha tēia iā lākou? ʻAʻole. No laila, he ʻano hoʻāʻo wale nō tēia a māua e ʻike aku pehea lā holomua paha, pehea lā ʻai nō i ka nānā ʻana. Ma kekahi ʻano, ua hiki te ʻike i tā ka nui o ka ʻōlelo i puka mai i ko lākou waha mai, a no ka mālama ʻia o kēia ʻano papahana nei. A mālama māua ma ʻaneʻane ma kahi o ka mea hoʻokahi pule ka noho ʻana o lākou he alo a he alo, no laila ʻaʻole hiki te mea te ʻōlelo haole, ʻōlelo Niʻihau wale nō. Eia kekahi, inā hele ma laila, pono lākou e hoʻāʻo e ʻōlelo Niʻihau. Yeah. ʻO ia kula kaʻu moʻolelo. Ua nui kuʻu mahalo i ka ʻōlelo. A pehea ke, ke kumu ma, ma ke kula? Pehea he Hawaiʻi, he, he haole, he ʻohana Lopikana, ʻo wai lā ke kumu? ʻO uh, tēlā poʻe tumu o mea o Niʻihau, he poʻe Niʻihau nō. A I toʻu wā hele ana i ta kula, a ʻo taʻu mea tumu papa, no laila he hoʻokahi tumu ʻekolu mea papa, ʻeā? So, ʻo ta māmā o ʻĪlei, ta māmā o ʻĪlei, ʻo ia ka tumu no ka papa ʻekahi, ʻelua, ʻekolu. A ʻo ta māmā o Aunty Lolena, ʻo Hana Nīʻau, ʻo ia ka tumu no ka papa ʻehā, ʻelima, ʻeono. A ʻo ia. ʻO tō kahea, no, kahea, ʻaʻale, a Leiana, ʻeā, tō Leiana tupuna tāne, a ʻo ia ka mea, ka tumu no ka papa ʻehiku, ʻewalu. No laila, kēia poʻe tumu a pau loa, ʻo lākou toʻu mau tumu, papa ʻekahi, ʻelua, ʻekolu, a ʻehā, ʻelima, ʻeono, a ʻehiku, ʻewalu. He mau moʻolelo taʻu no taʻu mau tumu, a e mahalo wau iā lākou no ka mea, ma te aʻo ʻana toʻu wā i hele ai, a e like me taʻu ʻōlelo ma mua, ʻaʻole lākou i hoʻopaʻi iā mātou i ka hoʻopuka ʻana i ka ʻōlelo a Hawaiʻi i loko o ka papa, ʻeā, ua hoʻotuʻu ʻia nō mātou e ʻōlelo, a inā mate ʻoe ʻōlelo Hawaiʻi tō hua, hiki nō. ʻEā? ʻAʻole hoʻopaʻi ʻia no ka ʻōlelo haole. He aha ka mea hoʻopaʻi ʻia i ʻoe? Hoʻopaʻi ʻia ʻoe no No te aha? No laila, ʻo waho nei ia, ʻo waho nei wale nō ka mea hoʻopaʻi ʻia inā hoʻopuka i ka ʻōlelo Hawaiʻi i loko o ka lumi papa. Ua lohe mai wau, tēlā mau tumu kula e, o tēlā wā kahiko, mm. Tomitiʻao. Tomitiʻao? ʻO Ipopa? Lula. Hili ʻia, hili ʻia ka lula, pololei. ʻO E, ta māmā o Aunty Lolena, hele ʻoe ia ʻae i ka kula, pono ʻoe e nānā i tō lima. So no laila, mākou kamaliʻi hele kula a i te kula i nā hoa mama te pili ia, pili i māpala, a kani mai te pela, a mea, kani mai te pele, a poina i ta mea ka lima ua lepo no ka tī māpala, hele aku i loko, a kahea maila te mea te tūtū, a tēlā ta wā e mea e aha e nānā i ka lima. Hele ʻoe ia ʻae, pono waiho tō lima i lalo a laila hoʻohuli, a inā lepo, hili ʻino ʻia tō lima e ka lula. ʻO ia ka mamao a te Lolena. ʻAʻole hili ʻia no ka ʻōlelo haole, hili ʻia no ka lepo. Yeah, no ka lepo ka lima. Yeah. Ua ʻike lākou i ko lākou makemake no, no mm -hmm. ka poʻe keiki, ʻeā? A pehea kēia mau kiʻi o waena? Kēia mau kiʻi o waena, tēlā mea o luna, ʻo ia hoʻi taʻu hana, e noho mātou i ʻaneʻi nei i Oʻahu nei ma Heʻeia nei, ʻaʻohe wahi ma waho o ka hale. Tēlā me tēia manawa lawe wau taʻu mau keiki i, i Niʻihau nō tēia. A hoʻohana i ʻaneʻi nei, nui ka hele ʻana, ʻano wahi like ʻole, ʻai. Tēlā poʻe hale kūʻai ʻai ʻōpala, ʻo McDonald's, ʻo Waihou aʻe la. A nīnau wau taʻu mau keiki, mai hea mai ka meaʻai? Oh, mai Safeway, mai ka hale kūʻai. A tēlā me tēia manawa, lawe wau iā lāua i ka ʻāina i ʻike lāua mai hea mai lā tā lāua meaʻai. Ma ʻaneʻi nei, a, a ka mea pāʻani kekahi, te noho ma ʻaneʻi, paʻa mau tēlā kelepona, pāʻani, pāʻani, pāʻani. ʻAʻole ʻike i ka pāʻani ʻē aʻe me ka hoʻohana ʻana tā lāua kino ma waho aʻe o tēia mea pāʻani. A ma Niʻihau, a he hana kahi kelepona, ʻaʻohe loaʻa ka Wi-Fi. ʻAʻole hana. A hele lāua ta huli puʻa, tēia he puʻa pēpē liʻiliʻi, na taʻu keiki nō i alualu no ka ululāʻau a paʻa aku, no ka nāhelehele a paʻa aku. A ʻaʻole hiki te hoʻopau ka wai o ka hale, ʻaʻole nui ka wai. Lawe ʻo ia i ka tai, hoʻāuʻau tāna puʻa i ka tai. No laila, ma ke ʻano o ka hana, haʻi wau iā ia, ma ka hana ta ʻike, nānā ʻoe ka mea e pono ai ʻoe, a hana aku. Hele i ka ʻauʻau tai, hoʻāuʻau pū i tāu puʻa. A tēia kiʻi ma lalo mai o taʻu kaikamahine nō tēia, me ka tūtū o Niʻihau nō, a hōʻike akula wau i tēia kiʻi ma ke ʻano ke ʻano ta aʻo ʻana e, pono nō e hoʻolohe aku i nā tūtū, alualu aku i nā tūtū, a noho paʻa ta waha hoʻolohe. Te ʻaʻole ka tūtū walaʻau, nānā a hoʻomau ta hoʻolohe ʻana i kekahi manawa, e walaʻau ana tēlā tūtū. A kai ʻaoʻao mai nō hoʻi, no ka noho ʻana kekahi. Ma ʻaneʻi, maʻa nō ka toma hoʻonui lole lepo, hoʻopau wai. A i ka mātou hele ʻana, ʻaʻahe mīkini holoi. Loaʻa nō ka mīkini holoi, walaʻau ia lā, a pono ʻolua holoi lima i to ʻolua lole. A ʻo pehea lā te ola ʻana me ka ʻole o tēia ʻano mau mīkini o Oʻahu nei. A he lāua toma ka lole lepo holoi i te lāua i ka hana nui, ʻaʻole lāua hana ʻino ka lole. Ma Oʻahu nei, hoʻokahi lā. ʻekolu, ʻehā lole, hoʻokahi lā. Hana ʻino wai, a ʻaʻole pono e tuapo mau ka lole. No laila, te holoi lima i ka lole a ʻike. Hana nui tēlā, pono mālama i ka wai, a ʻaʻole hoʻoluhi iā ʻoe iho. ʻO ia nō a ka tumu o taʻu hōʻike ʻana aku i tēia mau kiʻi. He mau haʻawina maikaʻi. He mau haʻawina nā lā a pau. E, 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 pololei, pololei. A kēlā kiʻi i luna me nā keiki a pau, ʻo ia, ʻo ia kekahi kiʻi o nā keiki ma ke kula. E. Yeah. Um, ʻaʻole maopopo, wai lā lākou. Uh, manaʻo, uh, he, he, he tiʻi tāhito paha tēia. Ai paha ko māua poʻe mau mātua kekahi i loko o kēnā poʻe tiʻi. No laila, nui nā moʻolelo, ʻo wai lā hiki ke hele i Niʻihau kēia manawa? A na Kahea pane kēnā nīnau. Manaʻo ka neu ʻoe ka mua o kāua. Ma tēlā ʻano hele noho o ka ʻohana nō, ka ʻohana noho nō o laila, ʻo ia nō, ʻo wau, noho wau ma Oʻahu tēia manawa. A ua male wau iā Keoti no Oʻahu ʻo ia, No laila, eia nō au ma ʻaneʻi. A, akā, mau nō taʻu hana e, me ka ʻohana Niʻihau, me ka kōkua ʻana i nā tumu. A, ʻelima makahiki aku nei paha, ua laikini ʻia tēlā mau tumu a pau o Niʻihau. Ah. Ma lalo o ka Kulanui o Hawaiʻi ma Mānoa. No laila, hoʻomau nō i tēlā ʻano hana ʻana, a hana pū māua ʻo Ipo. me ta kōkua ʻana i ta ʻohana. No laila, tēlā me tēia manawa, te wau hele me taʻu mau keiki, ta hapa nui o ta manawa no ta kōkua ʻana, ʻaʻole hele leʻaleʻa wale nō, hele no ta hana. A ma loko o ta hana, aʻo pū lāua kekahi. ʻEhia keiki ma Niʻihau kēia manawa? A he nīnau maikaʻi kēnā. Ma lalo loa mai o tia nui kamaliʻi ma ʻaneʻi. E. So, manawa hope i hele ai i laila ma Taipa, ʻo ta 20 wale nō paha mau keiki o laila. Ma tai o 20, e. A, a hoʻokahi kumu, ʻehia kumu i laila? ʻElua. ʻElua kumu. ʻElua. E. A, a he ʻohana nō? E, he ʻohana nō. Hoʻokahi iā ia tēlā papa ʻehitu paha, ʻehitu a ʻumikūmālua, kekahi iā ia tēlā papa ʻekahi ma lalo mai, tēlā māhele ma lalo mai. No laila, hiki ke puka mai ke kula o Niʻihau? ʻAe, hiki ke puka. ʻO puka wau mai laila mai ta makahiki 19 99. Yeah. Haʻi mai i ka, e, e kamaʻilio kākou, ua, ua ʻike wau i kekahi manaʻo Alia. A na Pauahi i hoʻokano ʻōlelo, ʻo ia aloha kākou, hauʻoli hoʻi kēia e ʻike a lohe i nei moʻolelo hoihoi loa. Yeah, so, ke nānā mai nei kekahi poʻe. ʻAʻole ʻo kākou wale nō. Um, akā, mamake wau e walaʻau no ko, ko, ko ʻolua hele kula ʻana. I hea, ma hea, a, a pehea? Um, noʻu, ua, ua hoʻomaka wau i ta mea, ma, ma Niʻihau, i toʻu wā hele ana i ta kula, hele wale nō papa ʻewalu. ʻAʻole i mea i loaʻa ta papa ʻeiwa a ʻumikūmālua. A no laila, hele wau a papa ʻewalu, a laila noho ma laila a piha iaʻu ʻumikūmāwalu makahiki. ʻAno ʻē, a? Uh, ʻano ʻē tēlā. No laila, kekahi mea i, um, i hana ʻia, inā pau ta papa ʻewalu, hoʻotuʻu ʻia ka mea uh, kamaliʻi hele i Kauaʻi i ta kula i Waimea. Um, akā ʻo wau, ʻaʻole i, ʻaʻole i ʻae toʻu mau mākua iaʻu e, e hele i Kauaʻi. Uh, ʻo kekahi mea, ma Niʻihau, uh, ka poʻe mākua, ʻai nō to lākou pono i nā keiki, a? E like me taʻu ʻōlelo, taʻu hana o toʻu wā kamaliʻi, ʻo ia hoʻi ka tope ʻōpala, he, he hana maʻamau tēlā naʻu i nā lā a pau. A no laila, ma mua o ta ala ʻana i kakahiaka hele i ta kula, ala wau holoi i ta pā, a laila tope i ta ʻōpala, a ma hape ʻauʻau a hele i ta kula. Te pau ta kula, hoʻi hou mai i ta hale, a hoʻi hou tēlā hana, tope ʻōpala, holoi pā, tope ʻōpala. ʻO ia taʻu hana maʻamau ma toʻu wā kamaliʻi. A no laila, a ta hele ʻana i ta kula, a like nō me tēlā hele i ta kula, pau ta kula, a laila hoʻi i ta hale a hoʻomau ʻia tēlā ʻano hana o tauhale. A kekahi mea aʻu e me e aha hoihoi ai inā hoʻotuʻu ʻia hele i kahakai e ʻohi pūpū ai, A kekahi manawa, tuʻu ʻia hele i kahakai ʻohi pūpū, akā, hele akula i kahakai i ʻike akula ka nui poʻe e mea ʻauʻau tai ana. Hoʻotuʻu ta mea ʻohi pūpū. Me ka lole a pau loa, hele, hele kohana i ia wā, ʻaʻole i hoʻohenehene, ʻaʻole hoʻohenehene ʻia inā hele kākou ʻauʻau tai a he lole, hele kohana wale nō. Yeah, no ka mea kākou pau loa, hele i loko o ka tai ʻauʻau tai a wahi lole. A no laila, A lilo i ta ʻauʻau tai, a napoʻo ka tekalā, ʻaʻole piha ta ʻōmole pūpū. A hoʻi aku kahi ʻōmole pūpū i ta hale, wau, maopopo iaʻu, te ʻike ana toʻu māmā i taʻu ʻōmole pūpū, a i piha ana ʻōmole a mea meaʻai pēpē, tēlā ʻōmole liʻiliʻi. A hili ana toʻu makuahine iaʻu, hoʻi aku loa ia i ta hale, a tēlā wā kamaliʻi, yeah, i tou wā kamaliʻi, e kolohe ʻoe. I ka wā e lilo ai kanaka matua, ua pau ʻē i ka palapala ʻia ka ʻōlelo a ke Akua. Tou wā kamaliʻi hana ʻoe like me kamaliʻi. Pololei. Wā e lilo ai i kanaka matua, hana ʻoe i ka hana o ka poʻe matua. A hoʻi wau i ka hale, hele wau, tiʻi ka pūpū kāhito a toʻu māmā, hoʻopiha i loko taʻu ʻōmole meaʻai pēpē a pau, hoʻoluliluli a pau, a lawe māmā, ʻeʻa ta mea pūpū. Koʻu māmā, maopopo iā ia, inā he pūpū kāhito, pūpū hou, a maopopo iā ia. A ma hape nīnau, ʻoe, ua ʻaihue ke nei taʻu pūpū, a ʻae ua ʻaihue ke nei, kēnā pūpū naʻu nī ʻohe ke nei, a hopu ʻia ka pūpū a nei pohu ai ia puta, a hoʻoitiʻiti iaʻu. A, ʻo ʻoe, te hoʻopunipuni nei, ʻaʻale naʻu nō i ʻohi, a hili, hili, hili ʻia, aia, ʻea. A laila walaʻau aku, a e, ua ʻaihue ke nei tō pūpū. Pēlā nō e aʻo ai ia, pēlā e aʻo ai ta hana hou a i ʻole ʻaʻole hana hou. ʻEā. Ia wā mai ʻaʻole i hana hou no ka mea ʻaʻole hoʻokuʻu ʻia hele kātai ʻohi pūpū hou inā mau nō ka hana me tēlā. Akā, i toʻu wā i mea i aha i i puta ai mai ke kula mai, ʻo kaʻu hana, ʻo, ʻeā, noho wale wau i ka hale, hele wau i kātai ʻohi pūpū i nā lā a pau. A toʻu hele ʻana mai i, i, ʻo, ua hele wau i Kauaʻi, kekahi mea a wā ua mea, ua hele mai toʻu māmā, ua hele ʻo ia i Oʻahu nei, ua noho ʻo ia me Mileka toʻu ʻante, A no laila, ua paʻa ʻo mea ʻo Mileka i toʻu māmā i neʻi nei e mālama iā Puʻuwai. No ka mea, i ia wā ʻo ia he, he kamaliʻi wale ana nō. ʻAʻole maopopo iaʻu e kula hea lā, kula haʻahaʻa paha, a ʻaʻahe loaʻa ka poʻe nāna e lawe iā ia i ke kula. ʻO toʻu māmā, ʻo ia ka mea nāna lawe iā ia i ke kula. Akā, toʻu hele ʻana mai neʻi nei a ʻike ʻo ia iaʻu, ua noi ʻo ia i toʻu māmā, Oh, pehea hiki iā Ipo te noho ma neʻi nei me aʻu? A ʻōlelo toʻu makuahine, a ʻeā, ʻaʻole pilikia hiki nō, a ʻo ia toʻu tumu i noho i waho nei. ʻEā, ʻo tēlā wale nō ka tumu. Ua manaʻo ma hope mai, a laila hoʻi hou aku i Niʻihau, a ka noho ʻana ma neʻi nei, a laila hui kula me ka tāne, a pau, a i hoʻi hou aku i Niʻihau a hiki kēia. Oh, oh. ʻAe, no laila, ua hele wau i ke kula mea, tēlā ʻano kula no ka poʻe mātua i um, Kalaheo, ia wā mālama ʻia tēlā ʻano kula, a ua hele wau ma laila, a laila, mai ma laila mai, a mea, ka hai ʻana ʻia hana me ka Pūnana Leo, no laila, ua ʻano toi ʻia mākou e hele i ka kula no ke aʻoaʻo ʻana pehea e mālama ai kamaliʻi. Yeah. Hoʻomanaʻo wau to māua ʻo ʻAte Lolena hele ʻana i me i ka kula nui o Honolulu, a ma laila, hana pū me kekahi kula, ʻeā, no ka mālama ʻana i kamaliʻi. A pēlā nō ka hoʻomaka ho ka hoʻomaka ʻana tēlā ka hoʻi hou ʻana i ka kula. A i toʻu wā i hāpai ai me kaʻu mau uh, mahoe, A laila, ua haʻalele wau i ka Pūnana Leo, a noho wau i ka hale. Ua ʻano toho wau e mālama iā lāua, ʻaʻole e waiho ʻia lāua me ka mea wahine mālama keiki. A ua noʻonoʻo wau, wau ka makuahine, a he pono koʻu noho ʻana e mālama iā lāua. Um, Ma hope mai o to lāua hoʻi hou ʻana i ka kula, ʻaʻohe aʻu hana, a hoʻomanaʻo wau toʻu mea hana pū ʻana me ʻolua ʻohana, ʻeā? E. Kamehameha, ʻeā. Ū, kēlā wā leʻaleʻa. ʻAe. No laila, ma hope mai, ua ʻano paipai mai ʻo ʻohana iaʻu, Oh, Ipo, hele hou ʻoe i ka kula mea, piʻi tou palapala. A noʻonoʻo ana wau, hā, ua hele wau i ka kula he mau manawa, hoʻi hou i ka kula, A pēlā nō i hoʻoholo ʻia ai toʻu hoʻomaka ʻana e hoʻonaʻauao iaʻu iho. No ua hoʻomaka wau ma um, Kiaʻauʻau Koʻolau, Kula Kaiāulu o mea Koʻolau ma Kiaʻauʻau. A laila, pau nā papa a pau i ka komo ʻia, a he papa hou aku, ʻo ia toʻu wā i neʻe aku ai i Mānoa. Ka neʻe ʻana i Mānoa, ma laila wau i mea i i noho ai, a ua hele wau i ke kula hoʻokahi tau, a laila ua mea haʻalele ʻo Tuti, a ua noi mai kēlā poʻe kumu iaʻu e me mālama i ka lumi mānaleo. A haʻi wau iā lākou, e, ʻaʻole wau i mea i hele mai ma ʻaneʻi nei hele i ke kula mea noho mālama i ka lumi mānaleo. No ka mea, ke oʻo aʻe nei wau, a ʻo kekahi, Luahine loa ana paha te hele a hiki mai ka wā e puka ai mai ke kula mai, ʻeā? A no laila, ua mea, ʻōlelo aku, oh, maikaʻi loaʻa kahi wahi e noho ai hoʻopaʻa haʻawina, e aho te mea noho ʻoe mālama, a, a hiki kēia lā, no laila, mau nō toʻu mea mālama ʻana i kēlā keʻena mānaleo. A me ka hele pū ʻana nō hoʻi i ke kula, hoʻomaka ʻana hele i ke kula, a laila ua noʻonoʻo hele a loaʻa ka palapala BA ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ka laepua hoʻi, lawa ke hele ʻana i ke kula. A ka puka ʻana. Akā ʻaʻole nō lawa. ʻEā, a no ka mea, ʻo Noʻeau, ʻeā, ʻo Noʻeau, nui toʻu aloha iā ia. Nāna nō i paipai mai. ʻAe, paipai ʻo ia, he Ipo, hoʻi hou ʻoe hele piʻi tou mea a palapala laeoʻo. Haha, lawa tia palapala nei, ʻae pono palapala laeoʻo, a ʻaʻale, hele ʻoe. Noʻonoʻo ana wau, ho, pehea lā e ola hou ai? ʻEā, ua paʻakikī ka hele ʻana i ke kula, akā pehea e ola hou ai kēia ʻano mea hele hou ʻana i ke kula. A ua noʻonoʻo wau, ʻaʻole pilikia, hele wau hana tela hōʻite a hōʻole ana lākou iaʻu. A kono ʻia ua hiki nō te he. He pōmaikaʻi maoli nō. E. A pēlā nō ta hana me ta hele ʻana i ta palapala kauta. Yeah. A no laila, kekahi mea noʻu o ta hoʻonaʻauao ʻana iaʻu iho, ʻaʻole nō wau i noʻonoʻo i taʻu hana e like ana me tia manawa, ʻo ia hoʻi ta hoʻomau ʻana i tia ʻano ka ʻōlelo kanaka o Niʻihau, ta hoʻomau ʻana i ta ʻike o nā tūpuna, a ʻo ia ka mea waiwai noʻu, a te aʻo hou ʻana aku i tia ʻike i nā hanauna i, a, e hiki mai ana nā hanauna i, e tū nei i mua o mākou, a pēlā nō e ola ai tā kākou ʻōlelo a me nā ʻike tūpuna, a, i koʻu manaʻo. No laila, pēlā nō te ola o tēia wā, ʻeā? Pehea kākou e kōkua hou ai i nā hanauna hou e hele mai ana i ka kula, pehea e alakaʻi ai iā lākou, a, Ua paʻakikī nō a ta wā aʻu e hele ana i ka kula, ʻaʻole wau ʻōlelo ana ua maʻalahi, ua paʻakikī. Akā, pono nō e tū paʻa. E, a ua kūpaʻa nō ʻoe. E, e. Mahalo hoʻi kēlā. ʻAe, you know, like me kaʻu i haʻi ai iā ʻolua ma mua o ka hoʻomaka ʻana, um, i ko māua hele ʻana i ke kula o Waimea, ʻae, no Operation Kuaʻana, i kēlā wā makahiki 89. Um, ke kipa aku mākou i ia kula, ʻike mākou, ʻaʻohe mahalo o ka poʻe o ia kula i ka poʻe Niʻihau, i nā keiki Niʻihau. Um, ua pūʻiwa māua um, i ke komo ʻana o nā keiki Niʻihau i loko o ka hale haʻuki no ko mākou haʻi ʻōlelo, hoʻohenehene, ua lohe ʻia ka hoʻohenehene nui i kēia poʻe keiki Niʻihau. A ua pūʻiwa loa māua no ka mea i ko māua manaʻo, loaʻa iā ʻoukou ka waiwai o ka ʻōlelo. ʻAe, ʻo, ʻo kēia moʻolelo o ka hili ʻole ʻia um, no ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻana, he, he mea makamae nō no kākou a pau. Akā, ʻaʻole ʻike ʻia ka hoʻokae. A no, no laila, ʻo kēia hana a ʻolua e hana nei, he mea waiwai e hōʻike aku i, i ka i ka waiwai loa a me ka pōmaikaʻi o ka ʻōlelo Hawaiʻi i ko kākou lāhui, no ka mea, i loko nō o ko kākou ʻōlelo, ola, ola ka lāhui, ola ko kākou poʻe kūpuna, a nui, nui ke aloha i loko o ko kākou ʻōlelo. No laila, manaʻo au, a ke hōʻike mai nei ke Akua iā kākou i ke ala e ola ai kākou ka lāhui um, i loko o ka hana o kākou a pau, ʻo ʻolua kekahi kēia um, hoʻo, ia, hoʻopaipai i nā haumāna e, e nānā pono i kēia ʻaoʻao o ka Niʻihau a me ka waiwai. No laila, nui kuʻu mahalo i ko ʻolua hana. Yeah. Ua, um, ʻae, ka hea, kala mai. ʻO ia paha kahi mea nui, eh, ʻo kēia ʻōlelo a kākou, Te ʻōlelo, ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻōlelo kanaka, he ʻōlelo ia o ta ʻāina. No laila, ʻaʻole ia he ʻōlelo no, he ʻōlelo ʻē paha he aha lā, he ʻōlelo ia o tia ʻāina, aia kākou ma neʻi, no neʻi kākou, ʻo ia ta pili o ta ʻōlelo iā kākou, ʻo ia ta ʻōlelo o tēia wahi. No laila, ʻo ia paha kahi mea nui e e hoʻomanaʻo mau ai. A hoʻomanaʻo wau i kēlā moʻolelo no au e ʻEkela. He e hoʻomanaʻo wau, ʻehitu oʻu makahiki, ua hele wau i ta kula ma Kauaʻi a hoʻopaʻi ʻia nō te ʻaʻale paʻa iā ʻoe ta ʻōlelo haole. He ʻōlelo Hawaiʻi tāu, ʻaʻole nānā ʻia. He mea ʻole ta ʻōlelo a ʻaʻale he mea tēlā e hoʻopilikia iā ʻoe inā he ʻōlelo Hawaiʻi tāu, a i ʻole he ʻōlelo ʻē, ʻo ta mea i mamate ʻia ʻo ia ta ʻōlelo haole. A ma muli o tēlā hoʻopaʻi, ʻehitu oʻu makahiki, ua toho wau, ʻaʻole wau aʻo ana i tēia ʻōlelo haole. A hoʻi wau a noho i Niʻihau, ʻaʻole hele wau i Kauaʻi. Inā walaʻau ʻia mamate hele, ʻaʻole hele. A ua noho paʻa wau i laila a i ta makahiki 90, a ua puta wau, ua hemo akula mai ta kula kiʻekiʻe, puta akula a hele mai hele pololei i Oʻahu. Ua tāpae loa akula iā Kauaʻi ma muli o ka ʻōlelo haole i toi ʻia. Hele loa i Oʻahu. ʻAʻole mamate tū i Kauaʻi ma muli o tēlā toi ʻana ʻia. E pono ta ʻōlelo haole. I loko o ta papa ʻelua, ʻehitu oʻu makahiki. A tēia hele ʻana i ta kula, nānā nui wau i kēia ʻōlelo he pono ta hoʻonaʻauao hou ʻana i nā kanaka i ka lehulehu i ta pono o tēia ʻōlelo, a mahalo wau i ka tātoʻo o ta meia o Kauaʻi me ta hoʻomau ʻana i tēia ʻōlelo. A hiki te ʻike i tēia mau lā te loli nei to kātou kula aupuni holotoa me te ʻike ʻana i ta waiwai o tēia ʻōlelo a kātou. No laila, te loli nei nō, a mau nō ta hana nui me tēia loli. Pololei, pololei. ʻO e ke kumu, a i nehinei, ua aia lā aku, ua ʻōlelo wau me Kamehameha ʻIlilani um, a me Lehua Vincent. Uh, ua kamaʻilio mākou no ka waiwai o kēia o, o kēia wā, ia, e ola ai ka lāhui i loko nō o nā kula. ʻAe. Paʻakikī ka piliwi ʻana i ka makahiki kana, 80 ua hili ʻia ʻoe, o ua nuku ʻia no ka ʻōlelo Hawaiʻi. You know, ʻano ʻē i koʻu manaʻo. Koʻu hele ʻana i Mānoa, ʻo moʻolelo nui o Tūtū Hale i kona hili ʻana ia, nānā wau iā ia. Kēlā, ʻehia makahiki aku nei? ʻO wau, makahiki 79 kēlā. Ua hili ʻia wau kekahi. ʻAʻole ʻoe wale nō Tūtū, ʻo wau kekahi me ʻoe. A ua lilo kēlā i ʻano mea E, ʻaʻole i loli noʻu Tūtū, no laila, ʻano lilo kēlā i mea pili no māua ʻo Tūtū Hale. Moʻolelo mau i kona hili ʻana. ʻIke wau Tūtū, ʻo wau kekahi. Hili ʻia me ka lula. A noʻonoʻo nā kanaka ʻē, yeah, no ke aha huhū ai ka poʻe Hawaiʻi? No ke aha i huhū ai ka poʻe Hawaiʻi no ko ʻoukou hoʻāhewa ʻana? A he hewa nō ko ʻoukou manaʻo. No laila, yeah, ke nānā aku wau i ka hana o nā, i loko o nā kula, ʻo ka naekana, um, yeah, kau, kālele lākou i ke ʻano o ka Hawaiʻi, i ka moʻomeheu Hawaiʻi, ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻike ʻia ka waiwai. No ka mea, kēia mau lā, ʻae, ʻōlelo lākou no kēia ʻano 21st century skills. Maopopo iā mākou, pēlā nō ke ola o ko mākou lāhui, kēlā ʻano skills. ʻAe, ke hoʻi mai nei lākou i kēlā wā a kākou i maʻa ai. Yeah. Kēlā wā o ka pili i ka ʻāina, ka hoʻohānai ʻana o ka ʻāina iā kākou. ʻAe, nui kuʻu mahalo i ko ʻolua, ʻolua moʻolelo ʻana, ua hoihoi loa kēia um, kēia huakaʻi o kākou. Yeah. Uh, Kahialoa, ka manawa liʻiliʻi, mamake ʻoe wehewehe iki no Waipiʻo, i ke kumu no ke, he aha kāu hana, he aha kāu pepa? No laila, kaʻu, aia nō wau ma ke kula nui o Hawaiʻi ma Mānoa, ke hoʻāʻo nei wau e kākau i kaʻu pepa kauka. A Pili ana nō kaʻu hana i ka ʻōlelo kanaka, kēia ʻōlelo a i mālama ʻia iho a i hānau ʻia iho hoʻi. No Waipiʻo, ua huli wau ma nā nūpepa, heluhelu nui wau i nā nūpepa kahiko. Inā ʻōlelo ana wau, eia ka ʻike o ka ʻōlelo kanaka, he ʻōlelo kahiko. Mamake wau i kaʻu mau moʻolelo e hoʻohana ai no kaʻu palapala he mau mea Hawaiʻi, a kēlā ʻike Hawaiʻi. No laila, huli wau i nā nūpepa kahiko a ua loaʻa akula iaʻu kēia ʻōlelo a a ʻUmi, a ʻUmialīloa. I kona hele ʻana, ʻike ʻo ia i nā kanaka a hana ʻo ia kāna mau hana a pau no ka hānai ʻana i kanaka. ka mālama ʻana i kānaka. A ʻike wau mai Waipiʻo mai ʻo ia, no laila ua manaʻo wau, ma mua o koʻu hoʻohana ʻana i kēia moʻolelo o ʻUmi, e aho paha koʻu nānā ʻana i ka ʻāina, ka ʻāina āna i noho ai. A ʻo ia nō koʻu kumu o koʻu ʻaihue ʻana i kēia wahi kiʻi. Mahalo iā Waiʻanuhea Walk no kēia kiʻi. Mau nō, ʻaʻole wau i hele i Waipiʻo, akā ma mua o koʻu hoʻomau ʻana me kaʻu palapala, Mamake ana wau e kipa aku i kēia wahi a e ʻike aku i kēia wahi. A i loko o kaʻu pepa, ʻōlelo ʻo ʻUmi pili ana i ka hānai ʻana i kanaka, iaʻu kēia ʻōlelo kanaka, he mea kēlā e hānai aku ai. ʻO ʻo ia ka. ka manaʻo nui o kaʻu pepa, ʻo ia hoʻi, i mea aha kēia hana, i mea kēia hana e hānai hou ai i kānaka, i ka ʻai o ka ʻāina, ʻo ia hoʻi ka ʻōlelo, ka ʻōlelo kanaka. E. Ah, nui ka mahalo iā ʻolua. And hiki, ʻaʻole paha ʻolua i haʻi mai i ko ʻolua kūlana ma ke Kulanui o Hawaiʻi ma Mānoa. No laila, hiki paha ke haʻi mai A ʻo wau he um, hope polopeka uh, no Kawaihuelani, um, a no laila, ʻo kaʻu hana o ke aʻo ʻana, aʻo ʻana i nā papa a mea ʻōlelo Hawaiʻi, ʻeā? A ʻelua aʻu papa i mea i, i, i noi ai, ʻo ia hoʻi nā papa ʻōlelo Niʻihau, A no laila, i tia tau a hāʻulelau e hiki mai ana e aʻo ana wau hoʻokahi papa. Um, ʻo tēlā papa, ʻo ia hoʻi ma laila nā haumāna e, e aha, e, e hoʻomāmā ai tia ʻōlelo kanaka o Niʻihau. a, a laila, ke neʻe aku i kekahi papa mea a, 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 laeoʻo, a ma laila nō e ʻimi noiʻi ai. uh, pili ana i, i te ʻano o tia ʻōlelo um, Niʻihau. Um, a kekahi kuleana hou aku, ʻo ia nō ka mālama ʻana i ka teʻena mānaleo. Yeah, um, yeah. ʻO ia, ʻo ia wale nō toʻu kūlana ma laila. ʻAʻole, ʻaʻole he mea wale nō. He no, he mau mea. A nui ka mahalo iā ʻoe i kāu hana maikaʻi, kāu hana nui. A ka noke mau ʻana e paio no kēia ʻōlelo makamae o kākou. E Kahea, kāu hana ma ka ma ke kula hoʻonaʻauao? E, aia nō wau ma lalo o ka kula hoʻonaʻauao, hoʻomākaukau ʻana i nā tumu no nā kula aupuni a pau. Nā mea Hawaiʻi, ka ʻaoʻao haole, a tēia manawa ke alakaʻi nei wau i tēlā māhele o ka kula aupuni, ka mea maʻamau, a me tēlā māhele kīnā hoʻi. No laila, ma ka haole tēlā dual sped. No laila, ka ʻaoʻao maoli a me ka sped kekahi. Oh. Wau nō ke alakaʻi o tēlā hana. Yeah, ʻaʻole lawa hoʻokahi hana ʻae. A ʻo ka mea ma waho o kēlā, he poʻe makuahine, a ʻo ʻoe Ipo, he kupuna ʻoe, no laila, nui nā kuleana ʻae. Akā hoʻomau. No laila, makemake wau e mahalo aku iā ʻoe, Doctor Ipolani Wong, a me Kokoke Doctor Kahea Faria. Maha, mahalo nui iā ʻolua no ko ʻolua manawa, no nā moʻolelo i haʻi ʻia mai. Ua hoʻoulu maikaʻi ʻia ka ʻiʻini i loko o mākou a pau e holomua a hoʻomau i i ka ʻōlelo makuahine. No laila, inā makemake ʻoukou e nānā i nā um, pukana o ʻAikole e hiki mai ana, Hiki ke nānā ma ka papa manawa kanaeokana dot net slash schedule. A inā he manaʻo nō ko ʻoukou e hoʻopiapia i ka survey i ke alamanaʻo kanaeokana dot net slash survey. No laila, nui ko mākou mahalo iā ʻoukou no ka nānā, no ka hoʻolohe ʻana mai iā mākou. A mai poina kēia pule aʻe, Pōʻakolu, Hola 12, ke kau ka lā i ka lolo, a mākaukau ka ʻaina awakea, e launa pū mai me mākou pākahi a pau. Ke Akua pū me ʻoukou, a no ʻoukou ka hopena pule piha i nā pōmaikaʻi me ka ʻoliʻoli. Aloha pumehana kākou. Aloha.